Halleluiah. Ei, Sia Khup Pi a ci hangin ah pi lo khol lo. Tulsa pa tawh zong kilamdang lo khol lo. Doctor Khup hong pai zel in cin, amah bel Sia Khup mah ci in ah, Sia Khup Pi a ci tawh, Sia Khup No a ci tawh, Sia Khup Neu a ci tawh. Hi in ah ken bel Doctor Khup ci lehang Doctor Khup tawm mahmah ei teh. Ci ing in ah. Kei pen Sia Khup Pi Charlotte, North Carolina panin ah, City Harvest Mission Church pawlpi kem. Pasian hong deihsakna tawh Topan thupha hong pia in ah, Sia Pau Pi in ah hong thei kha zenzen ahih manin ah, hih lam hong na tung kha hi ing in ah lungdam ei. Kei hong thei ngeite in khut lam ve vua le ci bawngmawng dih ni. Jesu a thei ngeite ci leh vekpi dih photphot dih tama. Khat nih, Pa Tual Siante nupa themthem lam pian uh ei. A dang tengin hong thei ngei lo maw, Tedim pau a thei tengin khut lam dih ni leh. Ka pau a thei lo om sam lo maw, lungdam hang ei. Pi Dawta te pau pen bel Tedim pau sit mahmah lel ahih manin ah ci ing ei. Pi Dawta te sungah ka lawm khat zong om in ah, Sia Tuang a cih, Cin Khan Tuang maw, i thei ngei tam maw? Tua tawh zong sang kah khawm kai ve maw ko. Amah tangval lai a ci ni in ah. Tua hi in aman bel zi ka zon ciang bel ka sungte tawh zong khawm ding kai ve ci se in ah maw. Sung a zong kawm hi in ah sung hoih. Hampha kisa ing, tuni khangnote tawh hun zang thei manin ah nakpi tak lungdam hi hang. Kei a upa pen ding ka cih leh Pa Tual Sian hong kihel sese manin ah amah upa pen ding dan hi tuak. I siapa in U Khup aw hong ci ngei manin ah a u ding danin kituat photphot ing ei. 54 khawng kipha panin ah kinaupang mahmah lai hi. Buk mul ka nei hang them cilik bek nei kai khawngah mul khawng om se lo ei kei a maw. Ina ka kiatkiat hangin a om se lo ina hong kiham muh khol lo ei ve. Mangte ban hong mu leh bawi hong ci lai uh ei ve. Ina Pasian hehpihna tawh i tun a sang khol lo va, no biakinn bang tawh kituak mahmah kai ve maw. Aina leh i laitakah ka sawk bat kheng lai ina, online pan i et ciangah tam kimu kha lo, hih lam pawlkhat kimu ina a nung lam khat vei hong et hong lah kiau ciang bekah kimu ahih cia, koi cia phai tam, koi tan ahi tam cih thei lo. Nung lam ina hih laitakah 2013 ahi dia, 14 maw? 14. Ina tua ina hih lai CMF conference neih lai in hong pai hing, tua ina hiah biakinn nei nai lo hih manin ah hong biakinn a pha kha lo i kawmna pen ah tua laitak biakpiakna kipia hi ina 2014 pan 2022 ci leng kum bangzah hi dia le ka gawmgawm a le kum 8 khawng suah peng aw. Kong pai nop zawh pen bel kum 8 pha ta. Pasian in ah hih laitakah hong paisak bek tham lo ina, Pasian hehpihna tawh Topa i hoihna, hehpihna le amah i kammal ngiat a pulak dingin ah Topan thupha hong pia ahih manin ah nakpi tak lungdam hing. Topa minthang ta hen. Amen. Hih laitak Columbus ZCC pawlpi pen hampha in ah sia a lian a neu, a minthang a minthang lo, siapi, sia neuneu, sia nennен, sia nengneng, a vekpi ang kiphiat hi a ci kai ve kei muhna ciangah. I siapa i thusiamna i zong i gei-ah khat le nih zong pawlpi na om ahih manin ah hong nawk kha hi ci. Ken bel na en in ah online pan a ZCC khen leng hi leh sia Doctor Piangte ah tua tegel dawk in ah tua tegel na na en thei zel kai ve maw. Tua ahih manin ah a hampha mahmah hi a. Tua sangin ah kei hampha zaw kisa lai hi. Amen. Ko hong nawknawkte lakah zong kei zong khat kihel kha ka hih manin ah i nawkna pawlpi thu neu lo. Topa thupha piak ahih manin ah kei zong a neu lo khat hi ing ei ci-in ah Topa min ka phat hi. Topa minthang ta hen. Tua mah bangin ah hun manpha hong pia siapa hi zongin, khangno pastor hi zongin ah pawlpi mi a kuamah khempeuh Topa in ah a thakin thupha hong pia hen. Ka lungdamna khat veng pulak nuam ing. Amen. Tua hi leh hih laitakah tuni khangno hi ing a ci tengin khut lam dih vo leh photphot ah. Khangno hi ing a ci teng, nang le nang khangno na kisak nak leh. Lungdam lua. I siapa in lam nuam mel kei ven maw. Tam ci khat hi sai. Khangno hi ing a hiang khangno kisa keng a cihna hi. Pa Tual Sian e leh kisa nawn lo maw. Ko pawlpi a pen bel ka upa pen pa, ko sungah a upa pen e, a kum a tak pen kum 75 khawng pha hi ve. 75 lai leh khangno teng khut lam ci leh khut lam den ahi ve. Amah nuaisiah tengah a khangno hi photphot kai ve bua. Amen. Tua ahih manin ah a tak pen i hi zong, a ham pen i hi zong, Topa in tuni in ah khangnote tawh a khangno khawm dingin Topa in thupha hong pia hi. Amen. Leitung thu ah a pil a tei zaw deuh le thu a thei zaw deuhte in ah kei pen bel cin Kawlpau in ah shihmi nauhmi hing ci seu ahi ve. Ahi na leh, keimate zong na phakha, tua ciang no zong hong phakha ka hih man kei kah lei bang, kei lei tawh kibang ka hih manin ah note tungah thu pawlkhat gen thei ding hing ci seu ahi ve. Ahi na leh, tua ahih manin ah tua bang gen thei ding hi ah, pate nute pawlkhat ki om kha ahih manin ah nakpi tak hampha hi hang. Kei zong hampha kisa ing ei. In ah khangno i cih pen i hamphat penpen laitak ahi ve. I neu lai in ah cinin hi a naupang cilcilte denin hi a, a dingte bel ko langin ah hi a, keyboard hong tumsak pa, tangval no pa, neu lai pian in ah, a min bang hiam thei kha, a khut a hi tegel tawh a tum bek zong kei bang ka ngaih te bel na siasa luai ta kai ve. Tua ciang hi laitak ah a lehlam nga hong ding phei. Biakpiakna i piak tak ciangah ahi lam ngate, ahi lam ngate, tuate a paritat khat zong om lo. A paritat Kawlpau a, a paritat a mipi i biakpiakna hong sang ding pen kua hi a leh Pasian bek ahi ve. Tua ahih man hi lam ngate leng, hi lam ngate leng a vekpi a kibang hi ve. Topa minthang ta hen. Amen. Nidangin ahi a leh hi lamah khuaizate dingin ah, khuai a conductor pa pen hi lamah mipite hong leh ngat ahi ve. Tuhun ciang tua kisam nawn lo ahih manin ah hi lamah phatna biakna pia teng le music lam teng hong pai in ah media te bel a nung ah om ven ei, hi a mipi cih teng a nung lamah om zaw in. I biakpa pen i kikal ah om le kilawm ahi ve. Naupang melmawl hi i cih theih het lohna pen bel i mai-ah Pasian a bia dingin eimah tawh kibang lianin hong ding uh hi. Topa minthang ta hen. Tua bang i mat melmel laitakin ah i ut penpen, nang na gol ciang bang suak ding? Na gol tak ciangin ah nang kua hi nuam na hia le ci-a i dot, neu lai-in ah hong kidot tak ciangin ah, ka gol ciang, ka gol ciangin ah kei tua suak nuam ing ei. Kumpipa suak nuam ing ei. Kei engineer hi nuam ing ei, ko lai bang hileh kei siavuan ut ing ei, ut ing ei ci. Khatpa pen bel kei hausa ut ing ei ci. Khatpa in ah kei kumpi ut ing ci. A khatpa a dot tak ciangah suangpite hi ngel ven. Nang bang ut na hia ci ding ta. Kei wanzi pensen ci lian ahi. Wanzi pensen maw, wanzi ci ciang minister. Minister hi ahi hangin ah retired minister hi ding ci ta hi ve maw. Wanzi pensen ngah ding ah ne phiuphiau ding. A wanzi zong sem nuam nawn lo hi ta hi ve. A pensen sem ding ci. Cing ban suak ngei kei ni teh, a siapa na cih leh, tua hi leh amah zong kumpi suak pah ding maw ci phei lian. A gei a kawk phei lian ahi ve. Na gol ciangin bang ut na hiam ci-a kidong in ah, ka gol ciang ci-a, ka gol ciang i cihcih hun pen i khangno hun ahi ve. Tun teek pian kisa ta. Ko nidang a za teptep pawl cin in ah ka lawm ding khat mu kaih teh tua hong gen ding in ah. Pa Tual Sian na kisuang kei in la ci teh teh. Ama min mah ko Zangkong a pawlpi khat a om e. Tua hang a maw, a na mai nga phing in ah. Amah pen tua lai ken tangval sa e. A zi a ta teng tawh amah na nei, kei zong ka zi ka ta teng nusia. Ta patai mang bang a patai mang semsuk. Zangkong ah. Ka ham khit uh teh, ahih kei i ham khit teh, i kum a tam khit teh, ka khangno lai, ahih kei leh ka hat lai, ka tua lai ci-a sialsial a i gengen hun pen bang hun hong hi ta hiam cih leh khangno hun ahi ve. Tua hi ciah khangno hun i cih pen tua teng kikal hi in ah, a manpha penpen hun, a thupi penpen hun, i hat pen hun, i pil pen hun, i siam pen hun, a penpen hun ahih manin ah manpha pen ahi ve. Amen. Tua a manpha pen hun pen, a manpha penpen mah i zat ding Topa in ah mimal khat ciat thakin thupha hong pia ta hen. A mite manpha lua hi cia hi. Pasian thugen minthang mahmah khat in a gen pen bang hiam cih leh, Sia nang tuni in ah na Pasian nasepna bang ciang tangtun na hia ci-a kidot a leh, tuni in ah mi khat le a lang, khamangthang khat le a lang ka man hi ci hi ve. A bang ci-in ah khat le a lang cih bang om thei ding maw a cih leh, Khat a piangthakpa, Jesu Khazih gumpa le Topa hong sangpa pen khangno lai, kum 20 pha nai lo hi ci. Ahi zongin a dang khat gupkhiatna thu ka genpih le counseling ka piak ah le Jesu Khazih gumpa le Topa in a thakin hong sang thei in ah, tua pa pen kum 60 pha khin ta hi ci. Tua pa adingin a nuntakna ka et ciangin ah a lang bek om lai hi. Kum 20 a phapa adingin ah mihing ngeina Pasian hong piak hileh kum 70, kum 80 kinungta thei ahih manin khat le a lang a ci hing ci mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah khangno a kicite pen bel full, a bit sitset 100, 100 a zang thei lai dingin ah Topa in ah nuntakna le hun a manpha penpen hong piak hun ahih manin ah tuni in a manpha pen mun, mun pha pen mun, a mun nuam pen, a lamdang pen, a tumdang pen mun biakinn ah hong puak ahih manin ah Topa minthang ta hen. Halleluiah. Na omna beng kheukheu inla mi manpha pa hing na ci uh leh. Numeite in mi manpha nu hing na ci ve. Mi manpha nu hing na ci uh leh. Khangnote pen i angtan mahmah laitak ding ahi ve. Kawlte in ah seih tua reng kuba ci in ah i lungsim a i cih bangbang pen i pumpi in zo lai ahi ve. Zan hak ding ci leng zan khat ciangciang haksa vet lo. Sun hak ding ci leng sun khat ciangciang haksa vet lo. America tungte bang ka et ciang game kimawl ziau leh bei ziau ahi ve. Haksa vet lo. Thu ngen ding ci lehang ihmut suak ngai. Lai Siangtho bang sim leng khangnote cih tha kei nangawn zong sim leng ka mit pen a tunglam kia to daldal ahi ve. Kikai to daldal kei e. Khangno lai in hi leh pen zan thum sun thum khawng pen zu le sa ne a am liang a ka ut lang bang a ka vak hang ka ihmut suak lo ka mit hak thei gega lai ahi ve. Tuhun ciangin ahih leh themcik khat mawtaw nai 7 val khawng hawl leng haksa kisa ta. Nasep nai 8 sung sip khawng sem leng haksa kisa ta ahi ve. Tua ahih manin ah manpha lo mahmah i khangno hun pen manpha mahmah i zat ding tuni in ah khatvei kihanthawn nuam a ngei. Amen. A manpha penpen koici zat ding hiam cih leh a manpha pen, a thupi pen leitungah, vantungah Pasian tawh i zat khop hun ahi ve. Amen. Tua ahih manin Pasian tawh hun tampi tak ka zang ding hi. Amen. Khatvei pulak ding ni, Pasian tawh hun tampi tak ka zang khawm ding hi. Pasian adingin ka hun tampi tak ka zang nuam hi. Ka pulak mah bangin piang ta hen. Amen. Halleluiah. Ko khangno lai khawng a cinin tun a khangam lam suak pian kaih ciang vua. Ko pawl a hi leh a ni a nai khawng i seh tak cianga nitak lam nai 3 le langlam tung pian ta e maw. Tua ahih manin ah theih loh kala khangno hun hong bei vat hi. Theih loh kala maw. Tun lungdam bawl la sin kul kik den kei pian ahi ve. A lawp lo i hih khol lo hanga a lungdam bawl la den kei, zan vak den kei cih nop dedek a om phial e. Kei bang ka neu ka khot thei a kipan lo san lawhna zan ka vak. Zangkong ah ka om lai siah khempeuh tai in that gian mah kahto valval a, guitar tum a zan ka vak. Hih America dongah a vak lai ka hi ve. Tua hi in ah hong tung pahpah ka sak pen bel kum 2 hiam kum 3 hiam pha pan ahi ve. Ko pawlpi ah zong ka vak loh tun kum 1 bekbek pha pan, nung kum bek a pai lo ka hi ve. Tua lo khempeuh pha tangtang ka hi ve. Kum hong tung baih tektek ahih leh bel ei pawl bel nai mahmah ta. Rapture Jesu hong kumsuk in ah mi siangthote hong lato ding maw? Ahih kei leh ei le ei khawng rapture tawh a banbanin mate khat le khat, khat khit khat kipai zaw ding maw cih laitakin ah tuni in ah i khangno hun a manpha pen hun ding khat tuni in Topa in hong gelsak in ah hih laitakah hun manpha kong ngah khak manin ah angtang ing ei. Kei sangin ah hih a khangno pastor pa in hong zang le zong i hamphat zawkna zong tampi tak om ding. Kei a bel a khui tuam pian, a aw zong tuam pian. Singapore ah ka pai a, ZCF ahi a, tua laitak hun zang tomno cik khat hong pia uh. Amau tua ni meeting le kiteelna na nei uh ahih manin a lem mel lo in ah, tua le hun tomno cik khat minute 5 khawng phial hong pian, tua laitak hun zang kangkhang kei ka hi ve. Tua hun ka zat leh 1997 kum maw. Hi in ah tua 97 lo, sorry, 2007 kum hi. Tua hun ka zat leh ka man khit cianga, aw ban takang kinohse ding ka lawmte ka sangkahpih nurse sem zong tampi tak om e. tua lak pana khat in hong nohsiat in tua pen bel papi khat hi inah. Tedim pau sitset tawh tui kihel lo a, Pasian thugenna ka zak lo sawt mahmah hi hong ci se. A thu dang om lo a, thu lamdangpi om lo hang maw. Ka pau pen sit mahmah ci lai inah, tua lai inah. Tuni inah Pasian hehpihna tawh a pau a sit nawn kei zong ci ni, Kawlpau Mangpau pawlkhat hong kihel phial zong, i pau a na hoi phial zong inah, i omna munmun tawh kizui ahih manin maw i pau pen. Tuni inah ka gen nop, kong gen, kong pulak nop thu pen bang hiam cih leh, hih lai mun pan inah hong kilo, phatna biakna i piak tak ciang inah hong kilo inah, Pasian pen a siangtho Pasian, phattak biaktak Pasian ci inah a nunung pen ah khangnote inah sak cih tak a hong sak uh teh, worship leader pa in siangtho, siangtho, siangtho ci tautau kei e. Tua a siangtho, a siangtho Pasian, tua i biak tak ciang inah Topa tung pan inah ka lungsim sungah hong kilo pen, tua pen tuni inah hong pulak nuam hi ing. Message dan in na na tuat un la, hun zang sermon kiging sitset a hih nam hi lo inah, a message lampang hi. Tua ahih man inah tuni inah nungzui taktak, nungzui man taktak i hih ding, tua Topa deihna om ahih man inah tua thu kikum ding hi hang. A Lai Siangtho mun pen, kong kiginna mun pen hong sim ning in, tua ciang inah a tua lo a dang teng a mun dangah tai ni maw. In Timote masa hi in cin, a lian 4 a neu 12na ah khangnote a dinga kei kong teel inah tua pen hong sim ning inah i vekpi inah ka nungah hong zui le uh cin. Ut hi hang. Topa kammal i zahtakna inah i tutna pan inah i dingto diam. Hehpihna tawh. Lai Siangtho pua teng inah na Lai Siangtho hong lamto dih vo leh, biakinn ah ka hih zel khat. Ei, phone sungah a pua teng in hong lam vo leh. Tamzaw, lungdam a ngei. Siapa in bel aman hi a iPad siangtho nei se ve aman. A dang kihel lo maw, wifi lut lo ding a hi ngel in cin ah. Lungdam a ngei. Tua pen a etteh takna ahihna maw. Ci ni inah Timote masa a lian 4 a neu 12 i vekpi in pua lo ahih man inah ken a mai pan hong sim ning inah ka nungah hong zui vo leh. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Tua pen Paul in Timote a gen hi cih bang ziau. Tuni in Lai Siangtho sim hang cih bang ziau in sang lo inah, Pasian in tuni in kei mahmah hong hopihna hi ci-in sang ding hi hang. Etteh tak na hih nading le tuni in nungzui taktak na hih nading inah tuni in Topa kammal pulak ding hi hang. Ki-apna tomno khat nei ni. Topa Pasian lungdam ung. Tuni in na mai-ah na silapa ding hi. ZCC khangno hitaleh, khangam hitaleh, a kum inah Topa aw kilamdanna ka nei uh hangin, ka lungsim uh no suah den in, kha sungah no suah semsem ka hihna uh hong kilangsak inla, etteh tak cing ding le nungzui taktak ka hihna uh a kilatkhiatna a pian nadingin na kammal na humopsa tuni a thakin thupha hong pia in, nang le nang nong kipulak nadingin Kha Siangtho samin Jesu min suang kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei, i vekpi in tu kik ni. Tuna a sungah i paina taktak ding pen ah paito dih ni inah, tua pen Johan a lian 8 a neu 31, 32na pai ni maw. Johan a lian 8 a neu 31, tua laitak ken sim ning ei. Tua ahih manin amah in, Topa Jesu a genna hi, amah a cihna, amah a um Jew mite kiangah Jesu in, ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Topa Jesu in Jew mi hi taleh, Jew mi hi lo taleh, ama nungzui muaimuai in mi pen a tultul a thenthen a pai hi. Aman pen ama nungzui ding le ama i a sung mi ahi dingin ah Jesu in teel hi. 12te na teel hi. Tuate na khahkhia hi. 70te teel hi. Tuate na khahkhia hi. 120te na teel hi. Na khahkhia hi. 500te na teel hi, khahkhia. 3000te na teel hi, na khahkhia. 5000te na teel hi, na khahkhia. A banbanin Topa Jesu in teel hi, na khahkhia hi. Tua teng lakah hih laitakah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, keima thugennate na zuih paisuak nak uh leh ci ahi ve. A Manglai tawh, if you abide in my word or my doctrine or my teaching, kei hilhna, kei thupiakna, kei kong gen thute na zuih taktak nak uh leh nungzui taktak hi nuteh ci ahi ve. Amen. En pen Topa Jesu nungzuite pen na nung hong zuisak in Topa aw a ci ziaute, okay, hong zui o a ci ziaute sa. Topa Jesu in bang ci hiam leh, Kawlpau tawh hi leh, သင်တို့သည် ငါ့စကား၌ တည်လျှင် ci ahi ve. Ka kammal ah na dinkip vua leh ci pan. Ei a hi leh na kipeh paisuak vua leh na kip vua leh ci pan ahi ve. Tuhun ciangin ah thu um mi ding pen tampi om hi. Tuni-in kong gen pen thu upna le pianthakna thu sang, Jesu nungzui taktak na hihna ka hihna a kilatkhiatna. Min a gah bek tawh hong en ahi ve. Tua ahih manin ah tua a kilangkhia dingin Topa Jesu kammal ah i kip ding tua thupi pen hi. Amen. Khat veivei ciang, tuhun ciang hoh ci dia, ei Zomite hi ci zong, America i tung zong, gam nihna tung laite zong, i Zogam i leitang mahmah zanggam ah i piangsuk phial zongin ah, tua laitak tengin a tamzaw koi ci hiam cih leh, kei muhna ciang hi in cin tua Lai Siangtho sungah Pasian Topa Jesu ngiat i hong hilh kammalte le ama doctrine, ama kammalte, ama hong thuhilhnate, ama tentan hong piaknate sang, tua nu, tua pa i gen, sia doctor tua i gen, ahih kei leh tua laitaka tua i gen cih pian khawng ahi ve. Tua doctor le tua sia Lai Siangtho tang khawng kah ngiatngiat a, a late i thugen sang bang pen bel i pupau thugen khawng peuh hoih a sa zaw khawng om lai ve. Hello. I pupau pen thei kha lo maw? No pu hi ken cia, pawlkhat i pu hi inteh. Online te, online pana te. Moses Pau thugen khawng thupi a sa zaw om dan ahi ve. Thusiak Lai Siangtho tampi tak lot ngan mun khempeuh tua teng man in ah tua ci hi ci. A Lai Siangtho a mat kei teng pen bel a man mai tam maw ka cihna mun om in ah. Bang cih leh a kipat cil a ken thei e. A thugen khempeuh Zangkong ah vekpi phial a ka theihsa vive. A man tua teng khempeuh tawh deih phataka hong hih takteh themcik pi, mipi i attention ci ni in ah, ei Zomi a parihtatte in ah i zaknop thu bil thak hon khat hong hihsak ahih cianga tuate na na en in mit thak hon khat in na na en hi ngel ding ahi ve. Ken a kipatna pan a tawpna dong a patna lamah khat vei maw nih vei hiam khat na hi in cin ah, tua laitak kigen cin kei phone hong kiset in ah hong kigen cia ka zak ka ngaih takteh bangbang le ngai ni ka cih leh a pat pan a tawp dong khat vei ngai zo lo ka hi ve. Tua kipan ngai nawn peuhmah lo. A hiang a view bel en se ka hi ve. Pasian thuman thutak kiduih zaw maw? Ahih kei leh thuleng lai a zuau zong ci ngam keng e. Thu hoih lo, thu kina lo, bulom tang teng pen si pente nin hong khop bangin ah a hih nuam ngeingai mi a tam nia ci ka hih leh a 20,000 ni 30,000 tung pha mawk ka hi ve. Lamdang sa ing e. A mi bang bel kimu nuam liang ka hi ve. Nunga hih laitang pai sia event khai thei dih veng maw? Sia Pa Khai, ka zawlpa, amah nunga va hawh hi tuak in ah Sia Khup tawh, Doctor Khup tawh. Kei tawh kio kha kei veng aw ci veng ciah kik nawn lo ci. Hong kimu lecin ka ut ngel hi ven ka ci. A thu a i genna pak hi. Topa Jesu in maw, kei hong um bek ci lo hi ve. Tua tengah ka nungzui ci hi ve. Jesu in a sap masakte kiang bang ci hiam cih leh, hong pai in. Mate lian 11 a neu 28 ah, vangik pua gim mite, nasema gim mite, mawhna tawh a kidimte, leiba thangba tawh a kidimte, natna satna tawh a kidimte, lunggim sitgim mite aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi ci hi ve. Lungnopna hong pia ning ci hi ve. Khatvei hong sapna hi ve tua pen. I hihna bangbang tawh i vangik khempeuh tawh va pai in ah, ama khe pungah kei mimawh mikhialpa, kei le kei kigum zo keng ei, Topa hong gum o ci-in a zial lamah kikhaipa mah bangin, Topa kei hong phawk in ci-in ah, Topa ci-in a kam pan na pulak leh nung nipi a hong kum cia i dawn kei Kha Siangtho Pasian lo tawh Jesu Topa kici thei lo ci hi ve. Amen. Topa aw ci-in ah ama kiang na mawhnapi, ka mawhnapi tawh i zuat takteh mawhna khempeuh a vekpi in hong dawn in ah, hong maisak in ah, ama mi hong suah hi. Topa minthang ta hen. Tua pen Jesu up nadingah hong sapna hi ve. Tuni a i gen pen bel hong sap pen ka nung hong zui in ci ta hi ve. Amen. Mate 4:4, 19 bang ahih leh bang ci a leh, ka nung hong zui in, kua hong suaksak ning ci a leh. He, mi mante. A Lai Siangtho lianin khen hi ngei maw. Mi man ngabengte hong suaksak ning ei. Amen. လူကိုမျှသော တံငါဖြစ်စေမယ်။ Kawl lai a tua kibata pian ei ve. Hoih mahmah mate. I will make you a fishers of men ci ei ve. Mihing a man ngabengte hong suaksak ning ci ei ve. Ngabeng veve ahi hangin ah mi man hong suaksak ning ci ei ve. Topa minthang ta hen. Susi zialzial kim lai mah mi man hong suaksak ning ci ei ve. Amen. Sangkah kim lai mah hua laitak engineer kahkahpi mah in ah engineer mi manpa hong suaksak ning a ci ei ve. Amen. Na company a na na sepsep laitak, halleluiah. Na na sepsep laitak mi si lai ing a, company te si lai ing a ci kei in, Jesu in nang pen bel employee panin ah mi man mah hong suaksak hi. Tua pan hong lamto ding a employer ci-in ah company nei in ah mi man mah hong suaksak ding hi. Amen. Hih leitungah na nasepna na laih kul lo in Topa in ah mi man hong suaksak nuam. Tua a nungzui na suah nading, ka suah nading in ah Topa Jesu in ka kammal ah na na kip in ci hi. Amen. Tuhun ciang hilhna tam lua hi. I siapa bel muang in amah apologist lamah amah nasia mahmah hi te maw. Ahi na leh apologetic lamah amah Pasian hehpihna tawh ko kiang hong pai lai zong hi. Tua ciangin a man 2020 kum hi ngel in cin ah tua lai in ah zong ko Pasian nasemte limtak a hong kikuppih hi. Bang hiam cih leh tu laitakin ah Topa Jesu nungzuih loh nading le amah up loh nading bekbek anti-God hi lo hi maw. Pasian langpang vet lo hi ve. Kua hi a leh langpan uh? Antichrist. Jesu Khazih bekbek langpang a om uh hi ve. Google panin ah Topa Jesu thu dong leng thei kha lo uh. Mohammed thu thei ei maw. Tua ciangin ah Ramate thu thei ei. Pasian dangte thu khempeuh thei ei. Ahi hangin ah Jesu thu tam theih lo hi ve. A theih phial le zong a man lo a kigelh tampi tak om ahi ve. Tuni in ah Topa Jesu le ama kammal bek ah a kip den dingin ah nungzui mi taktak ahi dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Khangnote Topa in ah a diakin ah thupha hong pia ta hen aw. Amen. Tua khit tak ciangin ah Johan a lian 13, a neu 34na khawng khat ah sim ni maw. 35na hi zaw in ci. Johan a lian 13, a neu 35na ah, ka nung hong zui ve vua le hehpihna tawh. Note khat le khat ki-it le uh cin, keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi, a ci hi. Topa Jesu in hih laitakah note khat le khat na ki-it un ci. Tua laitakah itna a genna hi zong ki-it ei pau in a kikhia kha zongin ah tua pen bel agape kici ei ve. A kambul ah agape cih pen bel Topa Jesu pana hong piangkhia hi, pawlpi tawh hong piangkhia khawm ahi ve. A kammal tua mah in om tuak khol lo ahi ve. Itna cih kammal pen Greek pau in tampi tak om ahi ve. Lai Siangtho sangkahte taleng, itna a lunggulhte taleng tampi tak thei ding hi ve. Eros cih mah, Philios cih mah, tua ciangin ah a tuamtuam Storge cih mah maw, tampi tak om. Pawlkhat giat a ci zong om hi, pawlkhat nga a ci zong om hi. Tuate gen kei ni, tun hih laitak agape itna, Jesu itna, Pasian in a tapa khat bek piak dongin a neih itna namte tawh note khat le khat na ki-it un ci ve. Tua ki-itna hong sawl pen an option ci ni in ah i teel theih dan hi lo hi ve. Tua ciangin ah a ciana hong piak zong hi lo hi ve. Na ki-it le uh cin hoih mahmah ding hi ve hong ci lo hi ve. Ki-it un a cih pen thupiak ahi ve. Amen. Order ahi ve. I can command. Galkap lut ngei om hia? Palik. Kei dan vive mah hi a ngei. Palik hi phial zong, galkap hi zong, letnet kaite, PDF a lut ngei i om le. Zoland khawng a lut i om le, ZRA i lam khawng maw. Tua dana letnet kaite ci ni, galhiam tawh galdo dingin ah pattahna om khempeuhte ah a meng cih khat om ahi ve. Thupiak cih khat om in ah, tua thupiak pen bel a nuai-a a piakte in ah a tunga a za lian zawpa tungah khuaisen dotkhuan om lo hi ve. Topa Jesu zong hih laitak ki-it nading ci napi in ah, aman thupiakna tawh hong gen mawk ahi ve. Thukham khempeuh lak pan bang lian pen ci a kidot tak ciang zong Topa Jesu in bang ci ahi a leh, hei, Pasian it ding mah na gen ahi ve. Thukham ah zong itna mah hi. Topa Jesu in zong ka thupiakte cih lak panin ah itna mah lian pen hi ci lai ve. A hong tung lai dingah zong upna, lametna le itna thum om a, itna mah lian pen hi ci lai ve. Amen. Tua ahih manin ah tua itna tawh i pawlpi sungah thu um mite a ding hong gen ahi ve. Nungzuite a ding hong gen ahi ve. Tua tegel i ki-it a leh tua i ki-itna thu um lo mite in ahi ve. I gei-ate in hong muh takteh, hihte ki-it taktak uh e, na khai uh hi ven, hong ci lo ding. Kua hong ci ding hiam leh, keima nungzui taktak na hihna uh hong mu ding uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Jesu in maw, ama nungzuite i hihna a kician mahmah dinga a genna, na lamdangte bawl ding hi ci lo ahi ve. A umte in bel bawl ding ci ahi ve. Ahi na leh. Ok. Tuni a umte ci lo hi maw? Nungzuite thu a gen hi maw? Amen. Nungzui taktak na hih nop a, ka hih nop a leh. Amen. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ama nungzui taktak dingte pen na lamdang na bawl uh hi. Cina na na damsak un. Misite na na thosak un. Mittawte, khelbaite, khuamun so, na na a khete na na damsak, lam na paisak un. Sum le pai khawng a lamdang zehzeh ne, lo, leibate na lohsak zehzeh un. Be healed in the name of Jesus khawng ci dingin a ziahziah ding ci lo ahi ve. Bang ci hiam leh, khat le khat na ki-itna un nungzui taktak na hihna uh mite in hong mu ding hi ci ahi ve. Amen. Nungzui taktak i hihna a gah pen bel i ki-itna tung ahi ve. Tua leh itna tungah a sang pen bang hiam leh, itna i teh takteh ci ni, tawi khai danin i khai takteh, ahih kei leh pi ciangin a teh hi leng e. Itna a dong pen bang hi ding hiam leh, lawmte tang dingin ah, ei sih ngamna sangin ah a lianzaw itna om lo ci ahi ve. Lawmte a ding ahi ve tua. Tua na itna taktak koi lai tak kilangkhia hiam cih leh maw, na it taktakna hong kilatkhiatna pen a mawhna bangzah maisak na hiam cih hong kilang ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Topa in ah tutung Israel ka pai, kong ciah lam cianga kong paipih khat om ahi ve. Nidanga pen bel thuak zaw hanna ngen hi mawkmawk e. A thuak zo lo penpen ka lung a tom dan ka tun sang tom zaw ahi ve kei. Thuak zawh ding baih vet lo. Sia tam ki dan le di thi yak bino. Pau kue ro me. Kitam di ta hi lai ta a khe tul khawng bang dawk to ke ta ci ve. A sunga pen a dawi pen luang khe dedek ta, phul khe dedek ta ci ve. Thuak zaw hanna tawh i cih pen bel kitam kham dekdek ahi ve. Kitam ek thei lai de pe. Mati khan nai ro bu pau kue ro me ci Kawlten mate ahi na le. Hih tenga dim luai ven khat vei maisak, nih vei hei ci a koih toto hi ve. Tua hi cianga tua peuhmah tawh nuntak tawh hih peuhmah tawh bel pawlpi sung nupa kikal, u le nau sanggamte sung le pu mak le mo kikal khawng, beh khat le khat khawng, pawlpi khat le khat khawng mate, sia khat le khat khawng e. I pawlpi mite bang tai kawikawi pian le lem het lo ahi ve. Tua hi cianga tua teng khempeuh bang tawh ding hiam cih leh Topa in kei hong la hi e. No a ding bel lamdang kenteh. Mawh maisak lecin tua pen bel bom bang hi leh a kitam khinsa in nawngkai nawn lo hi ci ta hi ve. Amen. Tua pen ki-itna lak panin ah a sang pen, a thuk pen, a zai pen hi ta. Tua mah bangin kei mawhna zong hong maisak in ah Topa Jesu a sih khit a kipan ka mawhnate Topa i record na sungah dan piak ding ci-in ah ka min a kiciaptehna mun panin ah Calvary Cross a a luangkhia sisan in ah a vekpi in sawp siang khin ta hi. Topa minthang ta hen. Amen. Hell sung lam a zuan ding lamah, meilipi lam a zuan ding lamah, samsiatna lam a zuan ding lamah ka min om nawn lo hi. Topa minthang ta hen. Topa in ah ken kong it danin na ki-it un ci ahi ve. Dena sanggampa in genkhiat ahi ve. Nuntakna kipiakhia lianga ki-itna cih pen thakhat thu a a si ngam pah va tom kha manteh. Ahi zongin ah thakhat thu a a sih pah ngam lo hang dam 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 a sihna om ahi ve. Lai Siangtho sang ka kah lai a za teptep lai kaih cia tuapi tawh pai lele. Luseite tawh kithuah kha lai de. zatep maimai bel amau thu a sim kei, ko Lusei gamah, Mizo gamah mawhna in sim kei ung ci se uh hi ve maw. Sahdah cih leh bel themcik sim pian uh hi ve. Bang cih leh vaiten zang ahih ciangin a ci dan uh hi lo dei theih lo. Tua leh zu dawn khawng hi leh bel zu dawn limlim bel amau hell a tun lianlian dan uh hi ve. Ei lam leuleu a bel Lusei gamate hong paisuk uh teh pidawta kim khawng teng hi tuak ve aw. Tua tengah tualbual kei hi nuamsa lua. Bia tawh zu tawh limtaka ne zihzian lawmpa hi. Ciah to Lusei gamate in dong Burma gam a nuam hi a ciah dawh le a laisai vantung gam tawh kibang biate zute duhduh a dawn thei hi ci. Vantung gam tung ngei takpi dan khat a amau suahtakna tuam khat in cinah. Guai, itna. A nunung penpen ah mawhna maisakna tawh ahih kei leh i sungah a na om den ahi ve. Ka pawlpi mite khat un ah Bible study bawlpihpih ka hi ve, a kum banga hong pai khit teh, na hehna ni na tumsak kei in a cih pen nidangin ah ka heh nak le bel ni a tum hang deih taka heh veve hing ci ahi ve. Bang ci ni na tumsak ken ci ahi cia ci bilbel. Tua cia heh sawm ken ka ding ci. Ka theih theih le tua nei lo in ni na tumsak kei na cih teh na hehna na kamsak in ni tum ma in a cihna i lam a nung lamte ka thei ci ahi ve. Tua khit tak ciah bang hong gen lai hiam cih leh nuak a cih leuleu khat ahi ve. A nuak ngei teng khut lam ci kei ning ei. A man pen nuak cih leuleu pen bel i hehna ni tumsak lo bek tham lo in i hehna a kikem toto hi na, ni sagih bang a ni ngolh khit ciang bel tua peuhmah bel a baih nawn lo ahi ve, ci ta ngial ahi ve. I hehna a kizom toto hi ci zen hi. Tua ahih manin ah nuakna, hehna, lungsim kawina a kipan tua khempeuh i etsatna, kilungsim neihna cih khempeuh pen itna i kineih zawh loh man bek ahih manin tuni nungzui taktak na hihna ei sungah kilangin a pualamah thu um lo mite lakah a kilat nadingin maisakna in zui den ta hen. Topa minthang ta hen. Amen. Tua pen a kilatkhiatna. Gamtat pha ci-in ah Topa Jesu in ah mualtung thuhilhna Mate lian 5 neu 16 kim khawngah zong a gen om in ci-in ah, tuni in ahih leh bel Jesu nungzuihna tawh Jesu nungzuih ding pen baih vet lo hi. A up ding ahih leh baih ziau mahmah hi. Jesu Khazih Gumpa Honpa Topa san ding. Pawlkhatte a dingin a bel haksa mahmah lai ve. Kha Siangtho in i mit hong honsak e henla i lungsim hong honsak le bel thakhat thu in Topa in ah hong sang theisak hi. Nungzuihna taktak pen bel i nung i khiatkhiat ding, i taisan ding, i koih ding, i zamkhak nawn loh ding, nauh cih man nangawn tawh, bi cih man nangawn tawh i etkhak nawn loh ding, ngaihsut a i neih vet loh ding, a lom a tangin a Lai Siangtho sungah na na gen hi. Tua teng khempeuh na zawh nading, ka zawh nadingin ah tuni in ah mawhna maisakna tawh a vekpi in a siangin a zui zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I veng i pamte, i zite, i sunglamte, i maklamte ahi zongin ah, i nasepna i seppih, i gei-a i mapanpihte ahi zongin, phone i kisetpih zelzelte ahi zongin ah, social media tawh i kizopna teng khempeuh in ah tuni in nungzui taktak, Jesu Khazih nungzui taktak na hihna hih tungtawnin ah kilangsak ta in. Amen. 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 Tuni in ah a thumna le a tawpna, Johan a lian 15na, a neu 8na ah, ka nung hong zui vo le hehpihna tawh gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Topa Jesu in hih laitakah gah tampi gahna tawh Pa minthangsak in ah keima nungzui ci-in ah Jesu Khazih nungzui i hihna zong a kilangkhia ding, no zong kithei ding, na nai pen vua a om ten zong thei ding hi. Ko pastorte ka hih zongin ah Pasian nasemte, tangval laite bel ci-in ah, youth pastorte bel i pa khat tam bel thei kei ve. Nang i na kha mi itna, na biakna mi itna hi ta leh na hihna taktak, tua hi kei leh piangthak maw piangthak lo cih pen bel kuan hong tel pen hiam cih leh leitung mihingte sungah na zi ahih kei leh na pasal in hong tel pen hi ci ve. Piangthak teng khut lam ci, na zi in ah lam uh. Ciang sawlphei pian le bel kidop pian pah ding dan ahi ve. Mate, khai le papi teng khut lam dih ni le. Hei, khat, nih, thum, li. Ok, lungdam lua ngei. No teng, piangthak teng khut lam kici le i lam hia? Zite sawl bek ta maw? I zi i pasalte in ah i sung i puang thei pen e leitung ah maw? Na zi in ah nang piangthak, na pasal in ah nang piangthak hong cih leh, oh, a piangthak hi kha ngel ning ei. Lai Siangtho pualam ah i etna hi tua maw? I sungah Kha Siangtho in hong theihsakna zong om hi. Tua hi leh nupi tuni in ah pasal neisa teng, nei ngei teng hehpihna tawh hong lamto dih ve vua le. Hei, lungdam lua hi, no teng zong biakpiakna hong kikawm mate khangno un ah. Tulsa ka om lai vua. Ei a tungcil pawl Malay lam, India lam pan, Thai lam pan lom tun pia nih cia kizang te. Khat pa ding to teng le. Lamte tangval lai, ci pawl. Nungak lai, a ci bel khat le nih bek om e, pasal bel kitam lua mah, tangval lai, tangval lai, ci, ci. Lawmpa zong a ciah makhan ci na, ding to, kei papi lai, ci se. Tua nga de nang dong pak hi ngei maw. Tuni in ah gah tampi tak gahna tawh ci ve. Guai, gah tampi tak a cih pen i siapan zong hilh ngei in um hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, ei lai hi ta leh Mang lai, Kawl lai khawng a zong hi in ah, Kawl lai le wingin ti khawng ci. Lawmte in bel Sia Thang Tawng in bel wingin ti bel thupi ven, let ti bel lauhuai ahi ve ci. Um zelzel a dih tuak ahi ve maw, a sawng khawng ah. In Kha Siangtho a gah ci ve. Mangpau in a zong tua mah in na kigelh hi. Kha Siangtho a om leh tun ei Lai Siangtho sungah hong kigelhna, Galatia lian 5 neu 22na sungah Kha Siangtho deihna banga gamtatna ci-a na na gelh mawk hi. Tua pen a deihna hi ve. En bel Kha Siangtho gah i cih takteh singgah dana mu pah leuleu in duh zezen i cilgial bang phul nuam phial ahi ve. A gah na maih cia maw? I nuntakna pana a kilangkhia. A Mangpau zang lehang by-products ahi ve. Singkung a gah in kithei. Gah tampi tak gahna ci, ahi hangin tua laitak munah plural form na zang lo lai ve. Khat bek a single form tawh na gelh ahi ve. Gamtatnate hi lo, nuntaknate hi lo, gamtatna, nuntakna. Tua kua teng khil khat a kikhil ahi ve. Tua gah ding. Ahi zong Topa Jesu in gah tampi tak ci ahih manin ah tua Kha Siangtho gah bek na gen kha kei leh kilawm ahi ve. Evangelist te ni leh gah tampi tak gah cihte bang hi ding a leh? Nu le pate in gah tampi tak gah cih leh bang hi a leh? Na zi lenggah mah, pha mahmah tawh kibang ding hi. Late nambat 128na. A gah pha mahmah lenggah ci ahih leh bang a cih nopna hi ding a leh? Amah bangbang tampi tak om a cihna hi ve. Nupite gentehna hi leh ta tampi tak nei hi a cihna, suan le khak tampi tak hi. A sung pan a suak khat bek hi kha thei ding hi. A eng a suan le khakte khang li, khang 10, khang 100, khang 1000 Topa in nei a ni. Amen. Piangthak mi, nungzui mi na hih leh, nungzui taktakte Topa Jesu kammal tung bekah kinga in dingin tua laitak bekah ama i upna muanna khempeuh le nuntakna khempeuh, doctrine khempeuh tua kinga ding hi. A khatna hi ve. Nungzui taktak suahna. A nihna itna. Khat le khat kineihna tawh, tua tawh nungzui takpi hihna pen ei bek hi nawn lo ta in ah, bang ei a leh i kim i pam ah thu um lo mite, piangthak lo mite, Khristian lote in ah hong muh nading uh ahi ve. Amen. Tua bangbangin mi tampi tak Jesu nungzui na suahsakna, ka suahsakna in ah Pa Pasian minthangsak hi ci ve, Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah nungzui tampi tak suaksak ding hi. Khazih nungzui hi ding hi. Kawlgam ah kei zong Zangkong ah kum 10 val khawng Pasian na sem in ah, Tabedaw phiat lo ngan cih tampi tak kigen. Tabedaw cici hang in ah, ahi zongin ah a tamzaw in ah siate kigen uh in ah, ei pen tua lai-a junior mahmah ahih manin bangmah thei lo Kawlgam ah. Amau pen amau nungzui dia kipantah vive tam hi ci hi ve. Ahi zong Topa Jesu in ah na nungzui ding uh ci lo in ah kei nungzui ding ci se ve. Amen. Jesu nungzui ding a gen ahi ve. Ei pen Jesu nung a zuisak ding bek hi ve. Halleluiah. Tua hi peuh leh Pa Pasian i minthang ding hi ci. Mate lian 28, a neu 18, 19, 20. Thupiakna pi lian khat ah minam khempeuh, ethnic group gen lai ve. Maw, beh khempeuh, phung khempeuh, khil khempeuh keima nungzui suaksak un ci tektek ahi ve. Jesu nungzui a suaksak ngiat dia Jesu nungzuite ahi ve. Amen. Tua tawh Pa Pasian minthang in ah keima nungzui taktak na hihna uh tua laitak a kip ding hi ci-in ah zangthum hual khau hual bangin ah Topa in ah hong lak hi. Topa minthang ta hen. Ei pen bel thu um mi ci ziau in ah thu dang dangdangte le Lai Siangtho i pualamte, Jesu hilhna lote tungah a kinga ding hi lo a, Jesu le ama kammal tua suangpi tung bekah a kilam ngiat ding. Amen. Lenggah gui man tawh a kizom ngiat a, tua tawh a gah ding Topa Jesu in deih hi. Topa minthang ta hen. Itna bek mah tawh hi in, mawhmaisakna tawh hi in ah, Topa in ah midangte Jesu in mawhna, nang le kei mawhna hong maisak mah bangin a maisak dingin ah, tua tawh nungzui taktak na hihna, ka hihna a kilangsak ding deih hi. Amen. Tua mah bangin nang le kei nungzui taktak i hihna mah bangin ei tungtawn in ah Jesu Khazih nungzui tampi tak gahsak zihziah in, tua tawh Jesu nungzui hihna kilangsak a, Pa Pasian min a thangsak dingin tu lai khangno Jesu a umte, Jesu nungzui taktak i hih dingin ah Topa'n deihna nei hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei.